dear lovely kids, how are you all? I hope you all are fit, fine and very happy at your home. So today we are going to learn some more new letters like N, standing line, slanting line and one standing line again. Let's do it again. Standing, slanting and standing. So this is N. N stands for name, stands for nest and stands for Nokia wala mobile. Okay, so next one is standing line, half slanting and another half slanting. That is K. K stands for king or kite or K for key, chabi. So we are going to make it again. Standing line, half slanting, another half slanting. Now the next one is A. Slanting, another slanting in opposite direction, then a small sleeping one. Again slanting, another slanting and the sleeping one. So this is A. A stands for America, aeroplane, arrow or ant. Then the next one is standing line and a small curve or you can call it a semicircle. एक छोटी सी स्टैंडिंग लाइन, एक छोटा सा कर्व या फिर आधा गोला, है ना. दिस इज P. P stands for peacock, stands for parrot, stands for pen or pencil. So we have learned these 4 new letters. We are going to learn some more. So we have learned P like standing and a curve. Now we just need to add a small slanting over here. So this is R. एक स्टैंडिंग लाइन बनाई, छोटा सा कर्व या सेमी सर्कल बनाया और एक स्लैंटिंग लाइन ऐड कर दी, तो ये बन गया हमारा R. R stands for rose, R stands for rat, rat means चूहा, and R stands for Rubik. Okay, and R stands for rabbit also, जिसके बड़े बड़े कान होते हैं, राइट, खरगोश. ओके, नेक्स्ट वन इज, हमने कर्व सीखा था तो हमने ये सीखा था ना ऐसा वाला. दिस इज यू. व्हाट इज दिस? दिस इज यू. वी नीड टू ड्रॉ इट लाइक दिस. सो वी हैव लर्न यू अगेन, है ना. अब इसके बाद हम एक नया लेटर सीखेंगे, दैट इज जेड. एक स्लीपिंग, सबसे ऊपर एक उसके बाद स्लैंटिंग और एक और स्लीपिंग. Z stands for zebra, Z stands for zoo जिसमें बहुत सारे एनिमल्स होते हैं, और Z stands for zigzag. ये भी तो zigzag ही है. हम फिर से बनाएंगे. एक स्लीपिंग लाइन बनाई, हमने स्लैंटिंग बनाई और फिर से एक स्लीपिंग बना ली. दिस इज zigzag. So we have learned so many letters today. Let's revise it. N, K, A, P, R, U and Z. Keep practicing, keep learning. Bye bye. Have a nice day.